Wel, maddeuwch sŵn drws yn hwthu yn y gwynt tu ôl i fi, wrth i fi gyflwyno'r darn nesaf yma, benod nesaf yma yn y gyfres fwy o cyffroes. Gwylwch chi eriod ar YouTube. Ond wedi cymryd at y shed oherwydd bod y gwynt wedi dechrau codi tu fas a mae'n amharu fel i chi wedi clywed o blaen, mae'n siŵr ar y sŵn. Wel, mae'n ddigon o'n demtasiwn i weid bod dim lot wedi bod yn digwydd yn yr wythnosau diwethaf, ond mae yna ser rywun yn edrych ar y peth yn realistig ac yn onest. A'r un o'r jobs mwyaf ymhlith y jobs i fi wedi bod yn wneud yn ystod y mis diwethaf yma yw newid y llwybr sy'n cwmpasu'r gweliau llysiau oedd, os ych chi'n cofio, yn lwybrau gyda risgil cod arnyn nhw. Ond fel mae'r risgil cod yn wneud, mae'n pydru a fe bydrodd hwn lot rhy gloi i fod yn ddefnyddiol mewn gwirionedd. Oedd e'n mynd lawr ac o fewn misoedd oedd e'n troi'n gompost da, neis. Ond doedd hwnna'n dda i ddim byd i gadw'r lle'n lan ac yn gymen. Wedyn ni beth benderfynais i wneud oedd rhoi chippins llwyd lawr, ac oedd hynny'n golygu derbyn rhyw 4 tynnell o chippins ar y clos a wilbera fe gyd wedyn ni'r cefen i'w osod rownd fan hyn, fel ych chi'n gallu gweld. Jobyn arall oedd symud yr viburnum o'n nhw yn y cafnau cefen, ond achos bod eisiau lot o faith, lot o bridd ar y viburnum i difu'n llwyn iach, oedd rhaid wneud y penderfyniad i symud nhw wedyn ni o fyna ac i fi wedi plannu nhw fel y gwelwch chi yn y ffrynt, yn y lawnt. Ac oherwydd bod y tywydd wedi bod mor sych yn ddiweddar, oedd palu mewn i'r ddeiar ddim yn jobyn rwydd, allai weithio chi, ond fe lwyddes i blannu'r ddau yn y ffrynt. Ac yn ei lle, plannu rhywbeth sydd yn fwy addas yn gweddi'n well falle i'r cafnau yma, sef cordyline a formium. Maen nhw'n blanhigion trawiadol iawn yr olwg. Mae'r cafan i fi wedi hau gyda moron a coriander a phersli yn dod ymlaen yn oreit. Mae'r persli, fel fydde rhywun yn disgwyl, wedi bod yn araf iawn i egino, mae e fod yn araf i egino. Ond mae'r coriander a'r moron i weld yn iach. Popeth arall yn yr ardd, y ffa, mae'r ffa yn dod ymlaen yn gret. Mae dyle fod 2 gnwd yn dod ar wahanol adegau, os yw bethau'n mynd yn iawn yma. Y garlleg yn edrych yn gret, wy'n hapus iawn o'r garlleg. A wi erioed wedi cael trafferth tyfu garlleg yma. A hefyd yr mange tout. Fe mae Lawri'n licio'r mange tout, wi ddim yn rhy keen, ond falle na i fagu blas. Mae'r gwely yn y cornel wedi bod yn broblem ers dechrau'r tymor a gweud y gwir. Fi wedi trial cymaint o wahanol bethau yno fe. A bod yn deg, oedd y courgettes yn dod ymlaen yn dda dy fi, ond beth sydd wedi digwydd oherwydd y tywydd o'r gaethon ni ryw wythnos yn ôl, lle ath y tymheredd yn y nos lawr i'r rewbwynt gwbl yn ysweithiau. Trias i roi'r sheeten o fleece cnif yma i amddiffyn yr courgettes rag y rew, ond beth oedd wedi digwydd achos bod y sheeten yn cysylltu, yn gorwedd ar ben dail y courgettes, y planhigion, oedd e'n cludo wedyn i roi'r fel trwyddo at y dail, a mae rai nhw wedi cael eu sinjo'n wael iawn, ac yn ôl y sôn, ddown nhw ddim nôl, ond fi'n gweld rhyw dyfiant gwyrdd na o hyd. Ac i fi'n mynd i adael nhw mewn am ryw wythnos neu ddwy, jyst i weld os ydyn nhw'n mynd i ddod. Os na ddown nhw, fe brynnau blanhigion newydd, ond mae'n rwystredig iawn bod fi wedi codi reina o'r haden ac wedi nyrsio nhw, a jyst un digwyddiad bach yn gallu dinistrio'r cyfan. Ni wedi cael rhyw 3 neu 4 pryd mas o'r artichokes sydd wedi bod yn tyfu yn dda dy fi yn yr ardd ers rhyw 2 flynedd bellach. Hon yw ei blwyddyn ola yn anffodus, ond erbyn y tymor nesaf na'n siŵr bod dy fi mwy i blannu yn ei lle nhw, ond maen nhw wedi bod
Gan bod fi wedi medu nhw yn blanhigion gweddol ifanc, maen nhw wedi bod yn dyner iawn ac yn flasus eithriadol ac yn sicr. Mae'r artichokes yn uchafbwynt o ran bita i fi. Uchafbwynt yn yr ardd bob blwyddyn. Bob blwyddyn i fi'n ei tifu nhw beth bynnag. Mae'r lafant wedi dioddau, mae'r blodau oedd yn dod mor gryf lan tan ddechrau wythnos diwetha. Aeth y llytrau ati nhw, a mae'r blodau wedi dechrau troi'n frown, ddaw reina ddim nawr fel blodau yn anffodus, ond fe ddaw na flodau ffres yn hwyrach. Mae'n fras dyna fel ag y mae hi yn yr ardd ar y foment. Ond mae jobyn da fi wneud heddi, wrth gwrs, o'n i'n meddwl rannu'n i'r jobyn ma dy chi, a mae'n jobyn i fi wystod yn disgwyl mlaen eto fe pan i fi'n gwybod bod y tywydd yn ddiogel i wneud, a plannu'r tomatos yn eu potiau yw'r jobyn hwnnw. Wy'n licio plannu'r tomatos mewn potiau clai oherwydd bod y clai yn wal y pot yn gadael dŵr mas yn dywel bach dros amser. A dyw hynny ddim yn broblem oherwydd be mae hwnna'n helpu wneud yw oeri, cadw'r potyn yn o'r fel bod e ddim yn gordwymo gwreiddio'r tomato, bydde hynny'n newidiol iawn. Maen nhw'n licio gwres, ond dyn nhw'n licio bod i gwreiddiau nhw'n gordwymo. Nawr fe roia i ambell i ddarn bach o'r hen botiau yma sydd wedi torri yng ngwaelod y pots yma i'w dreinio nhw. Dim gormod achos mae eisiau cadw cymaint o le sy'n bosib i gymaint o gompost ac sy'n bosib ynddyn nhw achos mae'r tomato yn blanhigyn barus. Nawr mae'n amlwg o edrych ar y tomatos yma bod nhw'n barod i gael eu plannu achos arnyn nhw mae yna ambell i flodyn yn barod yn dechrau dod a mae'r blodyn yn troi'n ffrwyth wrth gwrs wedyn ni mae rhaid ni gael rein yn eu cartrefi parhaol nawr cyn gynted â phosib. Nawr rwy'n plannu'r planhigion bach yma lan hyd i gyddfe, wel, hibo i gyddwgau mewn gwirionedd yn y compost oherwydd ar bob cos mae yna flewiach bach, os edrychwch chi'n ofalus, a mae'r blewiach yma yn troi'n wreiddiau pan maen nhw'n dod i gysylltiad, dod i gyffyrddiad gyda pridd neu compost. Ac wrth gwrs, gore gyd cymaint o wreiddiau allwn ni gael i'r planhigyn achos mae hwnna'n helpu cadw planhigyn iach a chreu ffrwythau mawr. Fe sylwch chi felly bod yna fflis cnif ar wydr un ochr o'r tŷ gwydr. A mae hynny oherwydd, o'n i'n ffindo llynedd ar flwyddyn cynni bod y tŷ gwydr yn mynd yn rhy dwym. Oedd y tomatos yma weithiau angen dŵr rhyw ddwywaith 2-4 ambell ddiwrnod y dydd. A mae hynny yn ormod o fwrn ar unrhyw un a dyw e ddim yn dda i'r planhigyn fynd mor dwym. Wedyn ni mae'r cnif yma, mae'n llesteirio tyma bach ar wres yr haul ac yn cadw'r tŷ gwydr rhyw dyma bach yn oerach fel bod y planhigion yn tyfu'n planhigion iachach, bod nhw ddim yn dioddau o'r gwres hynny yw. Un peth fydd angen ar pob un o'r planhigion yma cyn bo hir iawn, unwaith bydden nhw'n dechrau tyfu bydd eisiau cynhaliaeth arnyn nhw. Wedyn ni wy'n rhoi'r ffyn bambŵ yma mewn, fel bod nhw'n gallu i defnyddio nhw i'w cynnal nhw pan fyddan nhw'n mynd yn blanhigion tal trwm yn llawn ffrwythau gobeithio. Wel, mae'r tomatos i gyd yn ei lle. Maen nhw gyd wedi plannu yn eu potiau, rhyw 5 ohonyn nhw 6.
a cwpl dros ben i bwy bynnag sy'n eisiau tomatos i blannu nes blaen. A'r teimlad i fi'n gael ar y foment yw bod yr haf wedi cyrraedd. Nawr i fi mae'r haf wedi cyrraedd. Weitha'r holl dywydd braf ni wedi bod yn cael, dyw e ddim nes bod rhywbeth fel hyn yn digwydd, rhyw garreg filltir fel hyn yn digwydd yn yr ardd, bod fi'n teimlo bod yr haf ma, a mae'r haf yn sicr ma nawr.